Nuit 7e, dandysme. C'est l'heure symphonique où, parmi les ramures, roule du rossignol les tendres fioritures. L'heure voluptueuse où le cœur des amants, au seuil du rendez-vous, double ses battements. Des murmures du soir, les merveilles suaves, d'un molle enivrement charge les sens esclaves. L'atmosphère est sans brume, et, dans ses profondeurs, les joyaux de la nuit et les magiques ardeurs tremblent. D'un bleu foncé long d'immobile éteinte, les massifs du bocage ont rembruni leur teinte, et du jour qui se meurt, leur reflet langoureux semble au front des rochers un turban vaporeux. Assis dans les rameaux d'un chêne opaque et moite, au bord d'un vivier pur dont la nappe est miroite, je savoure à loisir les sourdes voluptés que la nature envoie à mes nerfs enchantés. Les émanations des feuilles et des tiges m'enveloppent le corps d'un réseau de vertiges. Mon œil ensorcelé se baigne avec amour dans la moire lunaire aux floconneux contours. Mon cœur se gonfle, s'ouvre et darde à son cratère. Mille pensées confus, phosphorescents mystères. Comme un ponche allumé dresse au haut de son bol, que ses flammes d'azur l'éparpillement folle. Mais voici qu'à travers la pompe du silence, comme pour mieux bercer ma vague somnolence, de la tour qui surplombe au mur du parc voisin, jaillit l'arpègement d'un mâle clavecin. Grâce aux brises du soir qui, dans leur fantaisie, ont du boudoir obscur ouvert la jalousie. Les notes, les accords, mélodieux follets, à mon oreille émue arrivent bien complets. Et d'abord, c'est le miracle des oratorios divins que, dans leur chaste cénacle, font ouïr les séraphins. Puis, c'est la preste cadence d'un double aviron qui danse sur un lac sonore et frais. C'est la rumeur monotone d'une rafale d'automne découronnant les forêts. C'est le déchirement d'un rideau de nuages où la livide main du gnome des orages dessine avec la foudre un delta sulfureux. C'est le roulement sourd des lointaines cascades qui s'en vont envahir, après 1000 saccades, un précipice ténébreux. C'est le choc de deux armées, aux prises dans les vallons, qui, les chairs bien entamées, pourpre de sang les sillons. Entendez-vous les cymbales, le rire strident des balles, le rude bond du coursier, le but qui fouille la terre, et les coups de cimetière parmi les bustes d'acier. C'est le sanglot d'amour, le doux râle qui tombe, de l'arbre où, pour aimer, se blottit la colombe. C'est la voix de cristal des champêtres clochers. C'est l'incantation vague, joyeuse et douce, des nains du pays vert dégarnissant de mousse les interstices des rochers. Que ce luxe d'accords, fugace mosaïque, improvisation pleine d'entraînement, me subjugue, m'étreint, s'allie heureusement au luxe de pensée de mon âme hébraïque. Mon être intérieur me semble en ce moment une île orientale au palais magnifique, où deux grands magiciens,
athlètes pacifiques, font, sous l'œil d'une fée, assaut d'enchantement. Harmonie, ange d'or, comme toujours tes nimbes, savent de mon cerveau rasséréner les limbes. Harmonie, harmonie, oh, quel amour puissant, pour tes miracles saints fermentent dans mon sang. Si jamais la rigueur de mon sort me décide à chercher un refuge au bras du suicide, mon exaltation d'artiste choisira pour le lieu de ma mort l'italique opéra. Je m'enfermerai seul dans une loge à grille, et quand les violons, les hautbois et les stries, au grand contentement de mains dilettantes, accompagneront l'air du basso cantante, l'œil levé hardiment vers les sonores voûtes, d'un sublime opium j'avalerai sans goutte. Puis je m'endormirai sous les enivrements, sous les 1000 baisers, les 1000 attouchements, dont la musique, alme voluptueuse et chaste, sur ma belle agonie épanchera le faste.